Бур лун, менӧ шуӧны Анастасия Суггоева, ме тіянлы лыддя ассьым выль кывбуръяс. «Челядьдыр». Туруныс юр вылӧдз, жуньгӧлӧдз гут, лӧз синма дзоридзӧн видзӧдӧ луд. Пурскыся турунас жбыркнита бӧр, чужӧма ыпнитӧ бобӧ-нянь кӧр, чиркъяслӧн сьылӧмӧн сьӧлӧмӧй тыр, шондіӧн нюмъялӧ шань челядьдыр. Ичӧтдырся гожӧм. Зарни чериӧн шондіыс енэжті кывтӧ, гожӧмбыд кӧмтӧг котрала веж турун вывті, мулӧн синваӧн, лысваӧн асывнас мысся, кадыс бобулӧн шпоръялӧ, лёльӧӧн кыссьӧ, дзоридз пӧвстын вой турунӧн югыдлань кая, рытъя зэр гижӧ мойд, меным шӧпкӧдӧ, байӧ. Кывпесанъяс. Света сетӧ китыр-сэтӧр, тэныд воті видлы Петыр. Потшӧс помын тешкодь пышкай пушыд лымсӧ бӧжнас чышкӧ. Шыр пи шом кор шырӧ, шыдӧ, шоча гудра лыштӧ шытӧг. Ножич ньӧжйӧ, вундӧ, кашгӧ, ножич важда ныжмис, гашкӧ. Водзын дзоридзалысь видз, сэні дзодзӧгъястӧ видз. Ичӧт чойлӧн чомтыр чача, менам дзуртыс чукля качай. Рака рис рок пуӧ дыр, рака пиыслы рач тыр.